Chematha damsi nang, penap jongsi Kiara Timungpi penan nangdokoklo le putangte, ahem chidunpo. Hadak ani pi atum arjupo, Kiara Timungpi ke viral arloso ma, kopusi kevan hailo. Halaso ahut nanglitum nanlo kedodunpo, nangli rap unji ma, Karbi Anglong arat? Lapen ako ethe la, penapdik ke lapusonsi Kiara Timungpi asomar nangdopo. Kiara Timungpi aphan pai nang halaso ahut pi apotlo nangdojoi ke, nangphan an nangpa-viral tangte, negative ke-viral nangtu an nang bang nangkangton tangte, pi apot nangdojoilo pai? Halabangso apor ahut nang ethe alam than ma? Hello guys, welcome back to my YouTube channel, The Secret Life. Pini a-video mate pini alam arjan, halabangso topic ke nangtum thumbnail lapen title along ketok ketheklong pusitame chini tahai po. Halabangso atengsi neli labangso alam arjan pen than paklar ponpo. Tangte a-video le pangcheng philonang. Don marli atum, neli kachi-reply-ji aphansi banghini aphan tame labangso thumbnail along biponlo. Pi apotsi neli Sotkuru aphan labangso a-thumbnail along pangnek pon hing ma lapen lapuson a-picture bipon kok ma le pulangte, alangli ke inut kepangnekji aphansi alangli ke kaita kiri lok abangphu. Lapusi neli labangso video bonda pon dalo. Lapen labangso thumbnail along lason a-photo bipon kok. Lake inut kaprek kalilo, lake Sotkuru amethang amatlo, lapen labangso along neli edit dunchot. Ning oi-e kedi Sotkuru, nangli ke kepangnek thek abang mati ko jokor ta ahut pen kecheplang nangpo. Lapen ako neli isi abang ke lalo, laphan ke edit depinlo, athe lake science teacher sitame police aning ke ha. Lapusi neli police arjan sitame bipon kok. Inut kaprek kaprek kalilo, lake Lijang pen lake Sotkuru. Lasi Lijang lapen Sotkuru aphansi neli labangso video pen reply-ji aphansi neli ning hanglo. Tangte a-video le pangcheng philonang. Neli first ka-reply-ji abang ke lake Sotkuru aphansi reply po. Tangte labangso alam clips nanglitum ta langpon tha. Inut sining angsong pen nangkeklo, lapen bihek pen ta chapri style. Achapri amonit aphansi neli ke-roast dam. Bihek pen ta alangli ke chapri style, lapen ke sining angsong pensi nangkesung. Oh, ko Sotkuru, nangli nangtheklongle asonte amat puta nangchininelo neli sining angsong pensi nangkesung puke. तेरे को कैसे मालूम? Ako langthu sinang. Arleng ke kemanji kangtung ke Dhruv Rathee. Ahok lo ko lake nang nangli nangnep detlo. Bonta alang trending along lapu-an ka-follow dun aning kehang amatsi mandetlo, Elvish Yadav. Laso Elvish Yadav ke lake inut kaprek kalilo po, Karbi Anglong along Elvish Yadav ke nangli amatlo. Athe nangli meme henono alam kipu pusi nangli ke Elvish Yadav lo. Neli video nanglang-un tha ko, neli video ke hala Justin Tokbi pu along setame neli rat aphan kerapdun a-video si neliphan nangli theklongji. Child marriage aphuthak ta neli video bondalo. Lapen aparta lapusonsi festival along ahur kechodut labangso labangpi a-photo nanglitum ta theklong tahai po, halabangso apor ahut. Halaso ahut ta neli labangso alam arjan pen neli bonda dunlo. Setame neli hadak akaheno asap echet asap ta neli jokponpe. Nangli video along lang pulo tangte, komatne aphan kepatherak, komatne aphan kangnek choi, komatne aphan keputot, lason a-video si neli nangtheklong tiko. Che-compare damlo le pu tangte, mate chepangbar damlo le pu tangte, nangli video jongsi ningkan 15 arta atum langlo le pu tangte, chohoi tong lake sorsar dun re neju pusi nangliphan puji. Neli video jongsi 15, under 15 atum langlo pu tangte, arloso tame pinso tame osomar atum langlo le pu tangte, lason nangji puji. Alang YouTube akam keklem cheng ke alang break up ahutsi keklemji bo. Athe break up ahut ke son mai son akam klem thek. Content langlo, kalite personality langlo. Seta alang abang ke hini ta klemdet. Oh, alang abang ke break up ahut pu labangso content ka-create ke. Neli break up pu ke avelang bon ko babu. Sotkuru ke hai. Break up ipin lang neli ke chinilo bo. Alang kechengsi YouTube channel amen abang ke Justin Tokbi. Halabangso a-Gmail account abang a-girlfriend, oh, kalilo. A-ex girlfriend alongsi dokok ma. Lapusi non along active o-edet le. Lake di, ladak pensi nangnepdunlo bon ko, lake ex girlfriend alongsi Gmail ID dokok. Ex girlfriend along Gmail ID dokok pulo tangte, isi a-video ta klangklelo le ko babu, la nang ta he, thek-ong he. Lason ke neli nangpaklangponpo. Hadak a-YouTube channel along nangli nanglang-un thor pote nangli ta bujipo. Hadak komatne neli YouTube channel nang-hack detlo. Setame non abang ke neli chiri kuarlo, ajat lo longlo, lapen ke neli kadokave ta ritarli bomlo, amatsi neli pangthek-etlo, amonit aphan ta neli chini. Tebon sitame alangli sitame nangchikubirlo neliphan phone pen. Sitame alangli ta non apor ke chehek thekthedetlo. Fix in AdSense jongsi dokoklo le purangte lake earning abang ke vangvedetpo. Laso alam ke nangli ta chinilo ko, neli part nangli si theklo labang ke. Thumbnail lapen title along ketok ketheklong pen sitame chini tahai. Kechengsi abang nang rat aphan kethanji ason do-an seta camera anatthu langlor le thannon. Kalite nang komat aphan tong kethannon ne, madu ta nang chinidun vangvedetpo. Camera si langlor ko jo, malah pu-an nangji mo jo. Neliphan jongsi camera face chethak le purangte nangli mek ke lapu ko kaita. Lapen ke lapu tiktik ho nangli camera off dampo, lapu tiktik ho, lapu tiktik ho. Lasi lason abang ke klemdet ri dei. Lasi isi target pen nangli konatsi kelang ma dak langver non dei. To an ke lapu lote nangnatsi nang ke face lo mati ko, lapu nanglangdun nang lo bo. Pu mek kolok nang lo. Lapu jongsi chipu-etji pote lapu nang mek pabiri ver ke. Lapen laso choi vor lai chelar nang ko la arji ding onglo. Ha 1K ahut pen nang theklong. Non 14K ahut anta laso choi var velang ma ko, var nang ko teronglo dei. Kaprek chenam, kaprek ave pote choi pakvet aphan ke neli ahin pen ta nangrapdun thekji ho, sporting nangvan pon dei. Nanghem konat ma nangchethan do dei. Sitame alangli kachiplang abang kopuson lo, osomar atum pensi kaike sitame video kacheselam. Ahokpet alam abang ke neli long, neli osomar pen le video kacheselam rap kali. Laso alam nangphan komatsi nangkethan. Osomar atum pen ne konatsi video kachepon. Ahok te ma ko, nangmethang ke chechinine lo, athe nangli ke kengdai he ke bang le, arta do-olo sitame kepakleng ke nelisi nangpakleng la, oyat le. Lasi laso alam ke nangli ta chini tahaipo. Nangliphan jongsi video bonta yute dingpik tiko seta nangli lam along neli si nangkabojaidun abang ke lahelo. Osomar atum pen video kacheselam pule pupe te kopulo, lahai a-thumbnail nangli kabonda ke kopulo. Lata, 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 lata. Jo lahai a-thumbnail ke osomar aphan pupe te kopusi pupo mati ko, Kiara ke 17 years pen langle, osomar pupe te kopusi pupo. Ka ba bu sat ke ru ho. I'm just promoting their video in very funny way, man. Lasonsi lang seta The Kapil Sharma Show, lahenlo India along ke greatest comedy show lo. Lasi labangso a-show along ta roast dolo. Labangso a-show along ke Bhojpuri a-film pen chenglok Hollywood a-film atum anta dak promotion aphan abang. Do you know that? Yes, I know that. Kapil Sharma Show along ke neli ta langdunbom. Lapen hadak pensi neli ta ingnekdunbom tiktik. Nangli video along pen kali ko, ingnekdun ke Kapil Sharma Show, lapen Karbi a-movie ta do-o, Aseng tangho, lapen ke Birikman Production along ta neli ta ingnekdundun, lapen ke Karbi Entertainers, kaprek kaprek along ta neli ta ingnekdun, nangli video along ke ingnek meme ason ave ko, babu, ingnek meme ason do tahai, chapri atum aning dok abang do-o apotsi, ingnek meme ason doji. Seta neli nangli YouTube channel alongsi kangnek apak apak ke kali ko. Ingho abang ke lapu hong. Ta ining arlo pen abangsi kangnek nek pon, menang nangtum ta. Angho chingpupe ko nang video nangkelangdun pen kangnek pu atum ke ave ho. Okay, thekthelo le purangte chari tha tangho, ason tha tangho. Mane kepabobdun lok. Mane kethek do pulote charli tha pu ke keparilo, kesorsa kalilo. Dei, ketang oi ta bui jere ma ko. Lason kepari kechokdet lang. Ko kipu top pen kepari ke he. Neliphan ta nangkeparilo ma pi ma ko ante chephere thu duk mene ta. Kiara aphan jongsi nangli pariji pulo purangte, at least phone an ke kor drai ta me mati ko babu, nang ta kepariji pute social media along pachethang phone dai nanglelo, kepariji pute nangli phone kor rai ra, nangli chetong lok aling ra, than chek ta nangli. Netum roaster atum le kapabobdun putangte Kiara ta katherak ri hem chelu joi. Seta kali non abang album akimi nangklangji pu ke. Chini bo nang ta. Kalang lo tema ko nanglitum ajoine si Kiara ke katherak hem totpong nangji ke ma. Kiara jongsi katherak hem totpong lang le putangte, ahem pen akleng si ke alangli helo, lapen ke alangli po ta avelo, alangli pai si do cholo ta, lapen amumar atum do na. Kiara jongsi katherak pen totpong chot le putangte kopilo kechopo, kopilo kedampo. Matha tha sot kuru ke hai, nangli sikai si bak pajir lok dolo ma, neli sikai si bak pajir lok dolo ma. Klembompo abang ke kecholongji aphan ke therak meme ongkot lam nangkehili dun ta lake. Amonit abang sar na di ko la jo, nephan nangpakleng nak le di. Chapri a-bike ke KTM ayong thadi, KTM kenam bag dun phoi. Lalote chapri pulo. Ningkan hini bak lone aphi, lapu-an palok vang, abang an ke aki-ik, lapuson a-jacket ta do. Halabangso jacket aphan chapri jacket pusi pu. Athe kave, nang kadoma pima. Labangso chapri, chapri, chapri nanglelelo ke jo. Ladak ke lokthor, lapu ta lokthor, ladak ke iklo. Ma blue ta do tahai. To, labangso aphuthak, lapen ke KTM a-bike aphuthak. KTM a-bike lapen ke labangso black and white a-jacket jongsi chapri a-jacket le pu tangte, YouTube along ta chapri atum lapusonsi video ka-upload do, lapen ke Facebook along ta photo tame, lapen ke lasonsi video tame, short video tame ka-upload do chapri atum ta. Tangte YouTube along ke chapri a-app pu nangpo ma, lapen ke Facebook along ta chapri a-app pulo ma? Would like to take notes while I take tokes of the marijuana smoke. Or you wanna choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls the mayor. Lason a-video ke eta nangbonta pithek tiko Sadhguru. Seta chohoi ma, chingne kechoi nangne lason pen ke. De. Nangsi nephan chapri pu nangkipu. Ne ke chapri kali, nangsi Samson Baso atum ason bang roaster atum aphan ka-reply dun. Lasi chapri asai. Samson Baso atum pensi nangkepangbar. Samson Baso atum ke arta masi avelang tibu. Lahelo si kematha ingdai heklo. Itum si matha pon nangpo. Lapuson son kematha mati bang kiara lingke. Lapuson a-video kabonda thap abang ke-ong lingke video chi-reply dunde, nangli ma sap seve nangkejok thot pi pota nangli video nangchibonda dun seset la. Neliphan ta question vang padi, laso question. Di, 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 vang padi, vang padi. I am making just for fun. I'm making just for fun. Oh, you are making just for fun. Oh, bhaiya, oh, babu. Nangli ke kepangnekji aphansi lake, kebonai chot, keselom chot, kebonda chot. Okay, ante neliphan ke nangkepangnekji aphanlo ma ko, rat aphan nangkepaterakji aphanlo ma, nangkepangnek choi aphansi nangli video kebondalo ma? Bahai, ingtonnon, lason a-video kebonda ke ingtonnon, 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 ingtonnon. Dei, lapen thak, lason thakthak si chapri atum dopik lang, chapri atum dopik lang, lapusi neli labangso lam arjan ta nangji. Lahelo don marli atum, nanglitum non a-video ta langpon longlo, lahelo chapri, lake chapri atumlo, lake Sadhguru a-followers lo. They are not chapri, they are just reacting the video. Wow, bhai, wow, wow. Huge round of applause. Bah, bhai, bah. Oh, la-an kematha kangtai lang ma nangli. Labangso lam arjan pen ko-ansi chapri atum aphan ke promotion lo na. Chelang chetha Sadhguru ke hai. Hadak meme henono kipu atum do. Video hala Arvinas Vlog pu Facebook account along search non tiko. Ko-ansi hadak lam keme kaningje ma. Lahai chapri atum he. Lahai atum aphansi nangli ka-promote dun. Lahai atum aphansi nangli ka-promotion dun. Oh bhai, chapri pu ke nangli helo dei, chapri pu ke nangli helo. Lam juno kaningje, private parts anta kipu. Lason apun aphan ke lake just reacting video pu hako. Therak chetha, lasa bak use chetha ho dei, ya lasa bak use chetha ho. Tovar keme kejaponji akurusar ma tangte kali. Ne ke monit aphan ta japonpe, nelong monit nangdun nangji puta ne hangponpe. Muthe arnisi malomso ako aphan ingnek soi nangpo aphan chot. Ahok lo tema, nangli ke monit aphan ta japonpe lapen monit ta nangdun nangji puta pupe. Malomso aphan ingnek soi soi nang pusi video kabonda chot. Oh, la-an chot dei. Malomso aphan pulo tangte nangli video arnisi aphan ke ka-upload ke picho hailo. Arnisi kali, ha kiara a-video upload lo pu pen non pu arni anta dolang. Malomso aphan chotji ma ko. Pini ingnek ida ta penap ta ingnek mo dolang. Pini ingnek ida ta penap ta ingnek mo dolang. Jo, malomso ingnek-i nangpo ha. Oh, babu sahab, babu sahab dekhile. Oi ko, babu. Lapuson kapangnek meme aphan pulo tangte ne ta klem thek, seta neli ke lahai pangnek choi che ko, babu. Bang aphansi chapri chapri pu amat amethang bang chapri alek chi-ilo. Laso thumbnail langtha, ladak 10K plus views. Sitame ahokpet a-views abang ke 370 vet. Lahai ke chapri atum asai. Bang aphansi chapri, chapri, chapri pu pudun ko. Amethang ke chapri alek chi-i dong. Wah bhai, wah. 10K plus views pu neli hadak ketok do. Hadak nangli description along porhidamdedet bon ko, jo la cholang phrui non ko ho. Ladak neli kipudam ke lahelo, lake 10K views abang ke longlelang setame ke-target dam aphansi neli 10K views ketok pon chot. Lapu le pu aji le putangte nangli ke 1 million views pu he ko, kechengsi video along ketok ke. Seta title along ke lapu kali mati ko nangli ta. Asapso la use chele lam ningje no kosot kuru. Therak ram mi ongko. Chapri style. Lasi nang eson adovai chonangji. Loose motion adovai heka. Lata chinine bon. Epok keso adovai heka. Seta nangpok aphan kali. Nang ingho pen lahai kalili ase nang apower bedetji aphan. Dovai alam ta than thek ingko de, science ahin ta chinidun tu bon ko nang. Dovai kejorji doctor bon nang. Hala lichiman ke asonte ko plang upo he nang ta. Pharmacy khuli tanglo ko. Lapen ke nang lahai lam juno power beji aphan. Labangso dovai chotlo. De, nangli nangthan ta theklo. Adovai ta nang machupin de. Title kali, title. Pen title along ketok. Lapen thumbnail kali, thumbnail. Mate pini alam arjan halabangso topic ke nangtum thumbnail lapen. Lapen kejutsi YouTube. YouTube pu kali, YouTube. Thumbnail, title, title, thumbnail. Wah bhai, wah, wah, wah. Neli video nanglangdun non pu ke lahelo. Dak jongsi speed bikok li putangte neli ka-edit ahut speed bikok li putangte thumbnail, title, thumbnail, title pusi vangpo. शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया मुन्ना। Lasi speed lapen slow motion lahai ta video ka-edit skill charli that ka. Would like to take notes while I take tokes of the marijuana smoke. Throw you in the choke, gun smoke, gun smoke. Biggie. Lasi neli la-ansi sot kuru aphan abangke reply chotlo. Alangli la-ansi video dang bonta chot. Nangning thiri ko, ne ta kepacholai pensi nangpute ho. Nangli ning thihak tahai. Lapen laso video pen lok abangke chi-reply ire nangnelo ko. De. Lasi non abangke damthulo nang Lijang aphan, Lijang aphan ako reply thu sena. Kosonsi alangli nangke-reply ma. Tangte labangso clips ta nangtum lang. Kardom, The Secret Life thu a channel amen. Lasi The Secret Life ko-an secret ne monit. Ba, ko de lako ke sedeng kak ya ko. Neli ta sedeng nun kak nangkok. Kipu dei mang lalo, ko-ansi dak keme ma seme non dak Kiara ke shooting a video seme nangli support dun rap seme theklongpo non seme ne paklangpo. Lasi nangtum an seme theklonglo ko-ansi keme ma keheno ma. Hadak video ka shooting along ke Kiara pen halaso actor anvet kali, cameraman ta doji, lapen kelangdun atum ta doji, director ta dolang. Lahai abang nangli la use chet hako Lijang bhai ho. Therak ram meri. Keme akam kepachingthurdun nangji aphan, ko-ansi keme akam lo nangli seme dak video along lang pa makeup nangphu use pa makeup ha. Nangphu kosonsi parting ma buke. Lason adin along pen seme nangli chinipo. Kosonsi akeme akam akeheno akam ta. Dak seme decide thek nang. Mesen pulote kopilo pudunpo, ko-an bo ko. Mesen pulote kopilo pudunpo. Bah, bhai, mesen lo, mesen sete. Alangli ke nonsi arta jumhek nangle. Itum le pari ponpe te, matlo pari ponji. Apu lake dolang ma, chip matha pa, me duko Lijang bhai, chinilo bo. Non ke nang power dolang pusi maju maja lang. Dei. Jongsi Kiara ason nangli along setame lapuson a condition, lapuson a situation vangle putangte nang methang la-ansi use kok gitu kan. Dei, babu. Cheri chok. Mane chapri atum hedi apram na klangpik. Mane festival along tong lason tong ho, ma ason tong ho, artai comment ason tong ho, kopi aphansi child marriage kebilo. Lahai ra chinam nanglang. Kopi aphansi child marriage kebilang. Child marriage kebilang. Child marriage aputhak to nangli chini ma chinine ma ko jo nangli ke. Hala Justin Tokbi pu YouTube channel ne methang YouTube channel along lo. Kedamtang ningkan hini ne aphi neli child marriage aputhak ta lam ningjedunlo. Halaso ahut nangli konat mati ko kedo he. Jok lu he si nangli det kali tiko kethek ke chinilo bo dak pirthe athak ke kethek atum dopik lang, dak Karbi Anglong ke kethek atum dopik lang. Iphan aparte bangsi kethek lang, bang nangkelangdun atumsi kethek lang. Chinilo bo hala bang nangli buji dam nangji. Video kaselam aphan, video kaselam aphan laso video lang tha ko-ansi kemelo, lale chelangdet tha, nangli la tong support dun. Wow, ko-ansi dak keme ma. Laso video ke neli asap ta paklang ponpe ko babu. Neli paklang ponpe. Keheno nai ke nanglilo. Keheno nai ke nang. Neli asap ta ho dak video lapuson a video ke neli paklang ponpe. Neli paklang pon masi paklang ponpe. Arjan anta neli paklang ponpe. Lapen ke neli ke momo ta lapuson a video ke neli ke bonda de. Lapen bonda ta nangne. Lapen ke neli bonda longle. Lapen ke bonda ta nangne. Lapen neli team atum ta do, lapen halatum aphan setame lapuson a-category lapen lapuson a-content ke neliphan ta nangpathanlo le. Chinilo bo. Lapen lapuson a-content kevan ke nangli ke science a-teacher si kechemanji pu bo, scientist si kechemanji pu bo, athengsong si ingjarji pu bo. Ingjardun pameno, mo ke ingjar pura ha athengsong ingjar pite chokchedet pu itum alongri along tame, Karbi Anglong along tame, science teacher do-o nanglang ho. Nangphan ta nang support do tiko, support do, support do. Seta lapuson a-support abang ke nangne, de, joklu. Nangli seme non support seme nangthan ta levelo. If you don't know, then keep silent. Lasi nanghan English pen ni nangli nang block ta nang guji ver. English pen le neliphan nangki setame nangthak thekthe. An mati ko nang kethek English e, nang kethek English chot ke ne ta thek ho, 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 ho. I'm hungry puchot ke, ne an chir-o puchot ke. Chinilo bo, I want to drink water puchot ke ne ta thek ho. Ne ta langjunji puchot ke ne ta thek ho. An chohang dam chot English si kethek bahari chikrong do. Nangpar kethek atum dak Karbi Anglong dolang. La non ilitum a-video nangkelangdun prong atum si ilitum aphan nangkethek lang. Mothe ilitum ta kave ajoine si choklem nangkok. Chinilo bo, bang ta lapuson si nangkelangdun prong chot. Chinilo bo, halahai alam nangning ning chibi pu tiko babu. De, lake chapri kalilo, alangli ke inut mastermind abangpi lo. Alangli ke kematha apun kechok abangpi lo pusi. Ke Kiara Timungpi an seme nangli mastermind ta kipu. Ko-an si mastermind lo, lason choklem helo mastermind ma, nangli theklonglo non video seme. Laso video along seme lake pilo mastermind ma laso video along ke. Lasi non toksot kuru punon ne punon lapen kaprek video a-YouTuber atum seme ne pulo comment seme. Lasi la-an atum seme isi alanghan kipudun abang lake chokche ajoine si netum seme pudun nangkoklo. Oh bhai, laso alam abang nangli ning chibi tu. Jongsi Kiara jongsi mastermind kalidetlo li putangte, mastermind kalidetlo li putangte nangli jet dam nang-et puko. Chinilo bo, nangli jet dam nang-et puko. Title along neliphan si jail kechor-ipo ha ko, jail kedam nangjipo ha. Nangli si jail dam nangji ko, tan ongte. Thanlo mati ko jo nangtum ta langdun nangjo, neli pi aphan si mastermind pu ma ke jo langtha jo. Nanglitum labangso alam arjan langpon tha. Hala ta kipu lapuson helo, inut amonit lapuson si photo edit lo, Kiara Timungpi aphan bathi lo. Photo ka-edit pen. Lake isi mentor chadilo. Setame la-an kelang selelo setame Kiara Timungpi alam si. Ate, nangliphan kelang kami nampak lihat selamat pun. Aku telah baku tangan. Isi ningje tu. Isi ningje tu mane, ini han inut amonit nangkhobor he, laso photo ka-edit, pinso han bok alo bian he. Ke, pinso ta bihek lang, bilang an, 18, 19 na apar lang, ma tingting hon bian lo ma lang. Mane nangthan lo nangkhobor lo, kare, kopilo lang TV ko bian he, neli han khobor he, apre neli nangkhobor choi ko ka, bian he, khobor he, ka, ka, Chong lo than lo, nangtum le than lo, song ke, lahan ke, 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 than pari de non, he. La anam nang ke, langjak pusta me, langjak pusta me, ke, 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 ke. Jo nanglitum la thekpon longlo. Alangli kaningje ke lapuson helo, je alangli neliphan nanglangselet-olo. Example, neliphan nanglangselet-olo setame anut kaprek aphan lapuson. Lapen ke alangli kedia un-e abang ta kali, alangli dia det. Laso video along pen le nangtum chininon. Halaso ahut Kiara jongsi, Kiara Timungpi jongsi nephan lapu-an nangkepatherak apot lahai achapri atum aphan jer beng-etnon, lapen Karbi aron pen Karbi recho nephan laso alam pen apot nangsai pinangji putangte nangtum aphan, netum aphan, itum aphan ke nangsai-et putikot. Laso alam pensi neli matha pemesi mastermind pu kipu damlo. Mastermind pu chinine lang putangte Google along tame, kitab along tame, library along tame search noi na. De ko Lijang Bahai. Lasi pini neli Sotguru lapen Lijang Bahai aphan ka-reply abang ke lapu-an si ington pon tonglo. Tebon setame labangso aphrang neli nanglitum aphan kachiningri abang ke lahelo. Ilitum Karbi Anglong along lapuson a-situation abangpik. Ingnek meme along setame itum ingnek dunbom tame. Chethan damlo le putangte Birikman Production along ko-ansi itum ingnek dunde. Chethan damlo le putangte roasting ta bonai tame bonda ri pupe setame lahai video abang ke bonda de desi. Athe middle age atum aphan ke bonai ne desi. De Sotguru nangchiningrilo. Lapen ke ako isi kachiningri abang ke lahelo. Sotguru angjirpi aphan jongsi neli ladak roasting video bonda ponlo le putangte Sotguru ningthi vekji. Lijang angjirpi aphan jongsi bonda ponlo putangte neli Lijang aningthi vekji. Neli jirpi aphan jongsi bonda ponlo le putangte neli ta ningthi vekji. Bonta me Kiara aphan jongsi a-ik dolang le putangte aning thivekji. Halaso a-ik ke non neli helo a-ik. Nangli helo a-ik. Nanglitum helo a-ik. Nanglitum helo awas ka-othai nangji abang. Lapuson awas ka-othai nangji, lapuson ase kachepathe nangji abang ke nanglitum akethek atum le bor-i ponlo. Neli labangso abangphu aphan neli isi comments pi ingtung. Ladak neliphan comments nangkepidun lapuson helo, dopik setame labangso angbong pen neli isi ideas long ponlo. Nangli ta kethek-o abang kali bo. Yes, neli kethek-o abang pu chipupe ke. Neli thekthe, neli luvok, ahok pen. Neli ke pass dun bor-i bor-i. Ha kevang tang an pen tame third division, second division puloksi neli kedun. Setame neli kethek-o abang kali. Setame ethe alam. Nanglitum asonson akethek atum jongsi awas othai dunde pute kopilo kelangji lang ken. Kithi ahut ke kachirudunji amatsi ale ave. Ahok. Kithi ahut ke kachirudun amatsi ale ave. Kedamtang ahut ta dopikpik aphan, lapusonsi keso atum kelang atum dampikpik lo. Kerapdun atum ta dopikpik lo. Status kebidun ke ilitum bethe ta bidun kithi ahut ke. Ningduklo ta dopikpik kithi lok ke. Ningduklo, actress ta dopikpik kithi lok ke. Heroine ta dopikpik kithi lok ke. Pi ale lo, pi ale lo. At least rapdun non he. At least akeme asai an klempidun non he. Lasi akeme asai le itum ta klemlo na, akeme ason le damlo na. Lasi labangso alam arjan pen nanglitum ethe alam ning chibi pon tha. Penap jongsi nangli ingjirpi aphan neli lapu lapu photo bipon kok pen meme henono ke-roast pon pulo tangte pilo kematha po. Mo pen apor neli labangso amonit aphan bipon koklo, amahang paklangkle, bipon ma le pulangte alangli ta amahang paklang pote therak puji. Neli lapuson kipu. Lason thakthak lo. Nanglitum katherak ason thakthak si Kiara ta therak dunji. Lasi neli labangso a-video pen Kiara aphan kachiningri abang ke lapu lo. Phereri, nangli kopisi asai keme klemji klemnon. Nelitum nangchedon unji. Neli novet kali. Jo ladak nangkelang non prong arat atum setame akeme an ke nangli along nang support dunji. Athe nangli ke nonsi ningkan 17 artan vela. Status along lahai a-video chi-update to, lahai reels kachoselam tangho, dress kithi ke-en tangho, neli nang promote dunde. Setame nangli arta ingdai hek lang apotsi, nangli chinine det lang apotsi, lahai klem pondet. Setame nangli akeme asai an klemnon. Neli nangli along dolo. Nangli phereri. Aje setame nangli phereri. Neli Karbi Anglong arat aphan kachiningri kangtung abang ke lapu helo. Chematha damsi nang ili Karbi Anglong arat aphan. Chematha damsi nang penap jongsi Kiara Timungpi penan nangdokoklo le putangte ahem chidunpo. Hadak ani pi atum arjupo. Kiara Timungpi ke viral arloso ma. Kopusi kevan hailo. Halaso ahut nangli konatlo kedodunpo. Nangli rap unji ma. Karbi Anglong arat. Lapen ako ethe la. Penapdik ke lapusonsi Kiara Timungpi asomar nangdopo. Kiara Timungpi aphan pai nang halaso ahut pi apotlo nangdojoi ke. Nangphan an nangpa-viral tangte negative ke-viral nangthu an bang nangkangton tangte pi apot nangdojoilo pai. Halabangso apor ahut nang ethe alam than unji ma. Lapen apor tame mo Kiara jongsi arni langno dak pen kopine nangchevoi juilo putangte. Neliphan nangdiyadet hate, neli labangso alam ningjedet. Setame example enpon. Kiara jongsi arni langno pen lapuson asai nangcheklemdetlo putangte. Labangso putangte pen avedetlo. Lahai alam pen apot avedetlo. Nangli, neli adai chi-en unji. Malo adai chi-en unji. Labangso alam matha pame tha. Agar nangli hem, nangli ingjirpi aphan jongsi lapuson patherak, komane EM asopi aphan, komane MAC asopi aphan, komane ranger asopi aphan jongsi lapuson patherak le putangte, labangso message pen nanglitum lang-ik tha jo. La mon lang negative message pen. Agar Kiara api apo jongsi ingtang kring pulo tangte lahai asapri atum kejer dam-et. Kiara Timungpi aporiar atum ingtang kring lapen poriar atum jongsi lapuson akeme kechok anatthu lapen kangtang kring a-background do tangka maha do le putangte nanglitum ason ilitum ason ke jer dam nang-etpo. Chinilo bo. Lasi neli labangso alam arjan pen nangtum aphan chiningrilo. Ingtonnon, ingtonnon, lahai abangke ingtonnon, ingtonnon, ingtonnon. Pini a-video lapu-ansi ingtonpon ko. Dome thangme, kardom.